pa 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 ga ga pa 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 ma ma da ga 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 sa ri ga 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 ri ga ma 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 da da ni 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 ma sa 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 ni ri sa sa pa sa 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 pa ni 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 sa ma ma ni ni sa pa ma pa ga sa sa ga sa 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 da da sa pa pa ma ga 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 ma da da ma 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 da ni ni pa pa sa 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 da da sa pa pa ma ga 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 ma da da ma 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 da ni ni pa pa.